Míaƒe nukpɔlawo mixɔ agbeŋdi bɔkɔ va Venɔ TV ƒe nukpɔmɔ dzi eye ya de be míaƒe agbeŋdi nye dzɔ nyatakaka yiwo ke míeha vɛ na mi tso dzoɖewo va de asi ne fiɖewo gbea. Egbe bla ɖa dzinu adea ƒe nukeke enetɔ hã eye ya de be woaɖo mia gbɔ. Ke le tanyawo ƒe akpa dzia, dukɔkplɔla xoxoa nenema ke aflagatsɔla NNDC dunyaha Dunya hehe ame yi ke eko mía katã mía dzesi ke woyɔna be Mahama nye ame aɖe yi ke ko ne ede dzesi be ɖoɖo yi ke ko ewɔ me NPP dunyahehea kple akɔdadɔwɔƒe ale be yewoagafi alo yewoafi eƒe akpe eve kple blaeve-vɔ-ene ƒe akɔdada yi ke ne gbɔna ɖe edzi va gea me egbɔna ɖe edzi edze ge na wo. Le go bubu mea, Ɖɔkta Mahamudu Bawumia, ame yi ke nenye dukɔkplɔla ƒe kpeɖeŋutɔ nenema ke aflagatsɔli na NPP dunyaha de dzesie be hafi eƒe akpe eve kple blaeve-vɔ-ene awu nua, yele ɖoɖo aɖe de ge tome yi ke ko nenye E-gate ƒe wɔnawo le Kotoka ƒe yameʋu edzeƒea eme. Míaƒe nukpɔlawo le egbe ƒe nukekea mea, Ghana Black Star ƒe abodalawoa woadzo le Ghana dukɔ me ayi ɖe Mali dukɔ me yi ke woava nɔ Bamako afi yi ke ko nenye Mali ƒe toxɔdua hena woƒe abodada yi ke ne gbɔna ɖe edzi va ge le Yaoundé yi ke ne egbɔna gbea hafi nenem ƒe abodada ƒe wɔnawo katã ava adze egɔme. Yo akpe míaƒe nukpɔlawo ya kple bubu mele ƒuƒo ge le nudia ƒe akpa dzi ke woaɖo mia gbɔ. Yo akpe míaƒe nukpɔlawo ke me age ɖe nyadzɔdzɔ ŋutɔ gbɔ na mi. Míaƒe nukpɔlawo ne míaƒe ŋku anɔ edzia tso dzinu atɔ̃ ƒe nukeke andre yi ke ene va yi gbea, akɔdadɔwɔƒeawo de ɖoɖo etɔxɛ aɖewo tome yi ke nenye dumevi yiwo ke ne xɔ tso ƒe 70 yiwo ke wome eŋlɔ ŋkɔ kpɔ hena akɔdagbalẽviwɔwɔa, akɔdadɔwɔƒea edi etome be nenem ƒe ameawoa wo aŋlɔ ŋkɔ. Ke nenem ƒe ŋkɔŋɔŋlɔa edze egɔme tso dzinu atɔ̃ ƒe nukeke andrɔa gbe yi ke wòva ewu nu le dzinua ƒe enuwuwu yi ke nyadzɔdzɔ ede dzesie be le dzinu atɔ̃ ƒe nukeke 31 gbea, akɔdadɔwɔƒea gade dɔwɔna tɔxɛ aɖe tome yi ke nenye ame yiwo ke ƒe akɔdagbalẽviwo bu yi ke wòhiã be woaɖɔli ne woa dziɖuɖua de nenem ƒe ɖoɖo ma etome. Nenema ke ame yiwo ke di be yewoaɖe woƒe akɔdada le nuto aɖe me akɔ yi nuto bubu me hã, enyadzɔdzɔ ede dzesie be dziɖuɖua di tome be woawɔ nenem ƒe wɔna ya tso dzinu atɔ̃ ƒe nukeke 31 gbe va de asi ne dzinu adea ƒe nukeke 40 gbe yi ke ɖoɖo ma wonye nane yiwo ke ko ne le tome fia yi ke enyadzɔdzɔ de dzesie be ame yiwo katã ƒe akɔdagbalẽviwo bu yi ke wòhiã be woatrɔ wo bubu ne woa, ehiã be woaxe ega yi ke ko nenye CD 40 yi ke nenye egadzi 40 nye ga ɖe yi ke dziɖuɖua ede tome be nenem ƒe amewo woaxe hafi woako nenem ƒe akɔdagbalẽvi ya awɔ nuwo le woƒe wɔnawo me. Ke ne míaƒe nukpɔla ƒe nukua ganɔ edzia, le nyadzɔdzɔea me kea wode dzesi be ame yiwo ke nu ko akosombo dami ke ko woʋu eva yi yi ke wògblẽ enu le wo nua, ame yiwo ke nu nenem ƒe etsia gblẽ nu le yi ke ewɔe be woƒe akɔdagbalẽviwo to me ebua, woawo nenem ƒe akɔdagbalẽvi ya no yi ke womaxe ega ɖe eke le wɔna ma me o. Ke le eme ke ko nenem ƒe akɔdagbalẽvi ƒe wɔna yawo le edzi yim ma, dukɔkplɔla xoxoa nenema ke aflaga tsɔla ne NDC dunyaheha Mahama ye nye ame aɖe yi ke ko ne edo yi ke wòva ɖe nya ɖeka eve aɖewo gblɔ ku ɖe wɔna yi ke wòde dzesie be akɔdadɔwɔƒea kple NPP dunyahehea wowɔwɔ mea, wòva de dzesie be ao woƒe ɖoɖo yi ke ko ewɔ me wole kple susu be akɔdada yi ke negbɔna ɖe edzi va ge yi ke nenye sewɔƒemeyilawo kple dukɔkplɔlawo ƒe akɔdada yi ke negbɔna ɖe edzi va ge le dukɔ me le dzinu 20 ƒe nukeke androagbe yɔ fi nenem ƒe akɔdada ya megbɔna ɖe edzi edze ge o. Le dukɔkplɔla xoxoa ƒe enyanua ede dzesie be dɔwɔƒe yi katã ko alo akɔdadɔwɔƒea ɖoɖo yi ke nele akpa ma yi ke IPAC ƒe takpekpe tɔxɛ ɖe yi ke eyewo eyia wode dzesie be akɔdadɔwɔƒe yiwo katã ko nele nuto suewo katã me afi yi ke ko nukɔŋɔŋlɔ, akɔdagbalẽvi ɖɔliɖɔli kple tɔwo le dzi yim mea, woaɖe mɔ ne dunyahehawo teƒenɔlawo be woakpɔ gome le nenem ƒe edɔwɔna yawo me yi ke woalé ŋku ɖe nu ɖeka eve aɖewo nu yi ke nu yi ke ehena masɔmasɔ kple enu bubuwo evee woalé ŋku ɖe nenem ƒe wɔna yawo katã nu. Ke le dukɔkplɔla ƒe enya, dukɔkplɔla xoxoa ƒe enyanofia, ele dzesi demee kɔtɔe be NPP edunyaheha kple akɔdadɔwɔƒea wole ɖoɖowo wɔm kple susu be yewoa yewoma ana amɔ edunyahehawo ƒe ame teƒenɔlawo le akɔdagbalẽvi wɔƒe yawo le edukɔ me yi ke yele kpɔm de dzesi be enye efififi ƒe emɔnu yi ke etom wole kple susu be eƒe akpe kple 44 ƒe akɔdada ƒe wɔnawoa yewoafi nenem ƒe akɔ ya. Ke eyi edzi ede dzesi be eyi abe ame ɖeka ene ye le gblɔm yi gale gbe tem ɖe edzi be woƒe ɖoɖo ya megbɔna ɖe edzi dze ge na wo yi ke ko nenye akɔdada fifi ƒe ewɔnawoa me egbɔna ɖe edzi edze ge na wo abe ale yi ke wole ebume ene o. Akpe míaƒe nukpɔlawo le go bubu ma le ɣeyiɣiwo ke me mía ele fia enye tsidzadza ƒe ɣeyiɣi ke mía ekpɔ de dzesie be etsidzadza yi ke ko ne dzadzam le eƒe akpe kple 44 me ke mía edze fia ele enu gblẽm le nuto geɖewo eme ke eme ekɔ be Salo yi ke ko nenye edu suewo dometɔ ɖeka yi ke ne le Keta Ametsã nutoa mea, etsidzadza ƒe wɔna ɖe yi ke ko ne edza va yia, ewɔe be nenem ƒe etsia egblẽ enu le dumeviwo nu geɖe. Ke nyadzɔdzɔ de dzesie be le eme ke ko etsi egã ɖe va dzea, eva wɔe be ame ɖewo ƒe exɔwoa wo eflo le Salo Sokuti me nutoa me yi ke ko ne le Keta Ametsã nutoa ƒe akpa dzia, nenem ƒe etsi ate ŋu eva egblẽ nu le dumevi aɖewo nu yi ke wòhiã be dziɖuɖua age ɖe eme na wo. Gake tsitsɛwo gblɔna be ŋutikuku tae woɖoa afe ɖo. Ke dumevi wɔnuteƒe wo dometɔ ɖeka, ame yi ke nenye efia ne Salo Sokuti me yi ke nenye tɔgbui Salo evelia, enye ame aɖe yi ke ne edze agbagba wɔ nuteƒe yi ke Nye efia ne Salo Sokuti me yi ke nenye tɔgbui Agbelɔm Agbotokɔ evelia, edze agbagba yi ke wòwɔ kpekpeɖeŋu tɔxɛ ɖe ne dumeviwo abe efia ene yi ke wòdze agbagba ƒle zingi yi ke wòde dzesi be woama ne dumeviwo ke katã nu ko nenem ƒe etsi ya egblẽ enu la, woama nenem ƒe zigi ene nenem ƒe dumeviwo. Nenema ke wòga eyi edzi gaƒle cement yi ke ƒe agbɔsɔsɔ me anye alɔfa ɖeka sɔŋ ye wògaƒle yi ke wòdze agbagba be woama ne dumeviwo katã nu ko nenem ƒe etsia ne egblẽ nu la, woakɔe akɔ ame aɖewo nɔewo dome yi ke woanɔ emɔ kpɔm nenye be dziɖuɖua hã ate ŋu va age ɖe eme yi ke wòava wɔ nane ku ɖe nenem ƒe wɔna yawo nua, dziɖuɖua hã agava wo tɔ yi ke awɔe be dumeviwo hã woƒe edzi ate ŋu adze eme elabe tsidzadza ƒe ɣeyiɣi mee nye eya míele. Ke nenye be asi gbɔ me etsɔ wòa gbɔ na wɔ ge be ame yiwo ke nu ko nenem ƒe etsi ate ŋu egblẽ nu le le salosokuti ma, woƒe edzi me le ɖeɖe ge ɖe eme va se ɖe eyime ke ko wo hã wokpɔ teƒe aɖe yi ke woada eta ɖo hafi ko woƒe edzi ate ŋu adze eme ko. Emae nye nuteƒe yi ke ko edu fia ne salosokuti me tɔgbui Agbelɔm Agbotokɔ evelia ete ŋu ewɔ le eyime ke nenem ƒe afɔku ya ete ŋu va edzɔ ɖe eƒe edumeviwo dzi. Akpe míaƒe nukpɔlawo míaɖe zɔ kpata yi ke míage ɖe nyadzɔdzɔ bubu edzi ne míale míaƒe asime nyadzɔdzɔwo mea. Dukɔkplɔla ƒe kpeɖeŋutɔ nenema ke aflagatsɔla NNPP dunyaheha Dɔkta Mahamudu Bawumia le eƒe tsaɖiɖi wɔnawo me hena boblododo eɖokui abe ame yi ke ne ele agbalẽ dzi na NPP dunyaheha do ŋgɔ ne ƒe akpe 2024 ƒe akɔdada wɔna yi ke ne gbɔna ɖe edzi va gea. Ede dzesi be yeatsa le nuto wuiadeawo katã me le dukɔ me yi ke yeaɖe ye ɖokui akɔkɔ efia dumeviwo ku ɖe nenem ƒe akɔdada ƒe ewɔna wo nu. Ke le ƒe ewɔna ewo mea, edze gbagba yi ke wòdo go dumevi ɖeka eve aɖewo, adzuŋgɔnɔla yiwo ke ko ne le Cape Coast ƒe egolɔgoewo mea, ede edo go wo. Ke le eƒe edzeɖoɖo me na nenem ƒe adzuŋgɔnɔla yawoa, ede dzesi na wo be ɖoɖo tɔxɛ aɖe le ye si nenye be dumeviwo katã aɖo ŋku edzi alo woƒe ŋku anɔ edzi le dukɔ mea, ŋkuʋuʋui ƒe emɔɖaŋuzazã ƒe wɔna yi ke ko nenye yewoƒe taɖodzinu alo Nya nane yi ke ko ye ede tome ye kplɔ ɖo veviea, enye nu ɖeka ɖe yi ke yedi be yeakɔ akɔkɔ va da ɖe míaƒe yameʋu edzeƒe yi ke ko nenye kotoka yameʋu edzeƒe le Genotoa ma. Yeako nenem ƒe ŋkuʋiʋi ƒe emɔ yawo katã va ɖi anyi ɖe nenem ƒe yameʋu edzeƒea. Ke ɖoɖo yi ke ewɔm wòlea ye nye nane yi ke wo ede dzesie be anye e-gate ƒe wɔna yi ke awɔe be nenye be enye dumevi aɖe yi ke ko Ghana card alo dumevinyenye ƒe agbalẽ yi ke ko mía eda nuka ɖe edzi be Ghana card nenye be ele asiwòa, ne eɖo kotoka yameʋu edzeƒea, ɖeko le nenem ƒe card akɔ ge akɔ de mɔshili vi aɖe me koa, mɔshilia ŋutɔ awɔe be eʋɔ aʋu nu yi ke nàte ŋu age ɖe eme yi ke egbɔna wɔ ge be afi yi ke ko mía tɔ yiwo ke nenye gbadagba alo. Ededzisrafo yiwo ke ko nenye immigration officers wo nɔna yi ke nenye be eɖo teƒe ma woanye ame aɖe yiwo ke ko atsa nu o. Woalé ŋku ɖe woƒe agbalẽwo ŋu be nenem ƒe nu yawo ɖe wode hafi nàte ŋu akpɔ gome le woƒe emɔzɔzɔwo mea. Nenem ƒe wɔna ya megagbɔna ɖe edzi eva ge le kotoka yameʋu edzeƒea o elabe ɖoɖo yi ke ko nenye e-gate ƒe ɖoɖo ya nenye be ye edi eto ma gbɔna wɔ ge be nenem ƒe immigration officers yawo megate ŋu gbɔna ɖe edɔ wɔ ge yi ke awɔe be ale yi ke ko amewo ƒe agbɔsɔsɔ ɖe teƒe aɖewo nenema ke efififi ƒe wɔna ɖeka eve aɖewo hã egbɔna ɖe edzi ɖiɖi ge akpɔtɔ. Ke Ɖɔkta Mahamudu Bawumia de dzesie be hafi ƒe akpe eve kple 29 ene ayi ɖe enu wu gea, yegbɔna ɖe nenem ƒe ɖoɖo ya de ge tome le kotoka yameʋu edzeƒea le Ege nutoa me yi ke awɔe be ɖoɖo yiwo ke ko nenye yewoƒe taɖodzinu vevietɔ yi ke ko nenye ŋkuʋiʋi ƒe mɔɖaŋudɔwɔwɔ le Ghana dukɔ mea anye nane yi ke aɖe zɔ ɖe ŋgɔ yi ke nenye be míva Afrika ɣetoɖoƒe nutowo mea, Ghana dukɔ anye dukɔwo dometɔ ɖeka yi ke emee nenem ƒe ŋkuʋiʋi ƒe wɔnawoa woa asugbɔ ɖo ewu ko. Emae nye Ɖɔkta Mahamudu Bawumia ƒe gbedeasi yi ke wòna Cape Coast nutoa kple eƒe agbonugla ɖeka eve aɖewo ku ɖe eƒe dzidzi yi ke eko ne le esi abe dukɔ kplɔla nenea ye nye nya ɖeka eve aɖewo yiwo ke wònɔ ɖeɖem ɖe ego yi ke wòde dzesi hã be le eme ke ko yi le nu ƒom ku ɖe ŋkuʋiʋi ƒe wɔnawo nua, ɖoɖowo le tome ku ɖe míaƒe sukudede ƒe enyawo kple míaƒe exɔtutuwo, ale yi ke ko dɔwɔƒe ɖoɖo ƒe wɔnawo hã, ɖoɖowo le tome ku ɖe nenem ƒe wɔna mawo nu le dukɔ me. Míaƒe nukpɔla mí egale nyadzɔdzɔwo me kokoko míaɖe zɔ yi ke míage ɖe gbeta dukɔ me. Ke le gbetatɔ ma míano Nigeria dukɔ me. Eme kɔ fia be le Nigeria dukɔ ma dumevi egeɖewo nye ame aɖe yiwo ke ko ne le konyi fam vevie ko ɖe ale yi ke enuwo ƒe asi dzi yiyi. Nenema ke ega yi ke ko nenye dzinukukui alo salary yi ke ko dumeviwo xɔna le Nigeria dukɔ ma geɖewo de dzesi fia be ao mele nemim o. Togbɔ be dziɖuɖua de ɖoɖo ɖeka eve aɖewo etome yi ke wò na wo katã wo enya yi ke ko nenye minimum wage ƒe wɔna ɖe yi ke ko wogblɔna le yevugba me yi ke nenye ga tɔxɛ aɖe yi ke dziɖuɖua de tome be yeakɔ eda ɖe fetu dzi na dumeviwo katã le Nigeria dukɔ me ɖe ale yi ke ko nuwo sesẽm le Nigeria dukɔ me tea dumevi ɖeka eve aɖewo de dzesi be ao togbɔ be dziɖuɖua edo be yeawɔ nenem ƒe nu ya hã. Nenye be ewɔe wòva va eme le Nigeria dukɔ me hã, mete ŋu gbɔna ɖe kpekpe ge ɖe ame aɖeke nu le dukɔ me o. Ke wo de dzesie be le Nigeria dukɔ me fia enuwo ƒe asia va le dzi yim ale gbegbe. Ke aƒetɔ yi ke wo ɖe ŋkɔ na be aƒetɔ Mallam Magaji, ame yi ke ne enye security wo dometɔ ɖeka alo yi ke ko ne edzɔna Teƒe ɖeka eve aɖewo nu le Nigeria dukɔ me ke eme nye ye hã ƒe edɔwɔɖuia. Ede dzesie be togbɔ be dziɖuɖua de nenem ƒe ɖoɖo yawo tome yi ke ega yi ke yewo xɔna ye nye naira 300,000 ye nye naira 300,000 ye nye ega ɖe yi ke yewo xɔna le yewoƒe dzinukukui ƒe wɔnawo me yi ke dziɖuɖua le ede tome be yeagakɔ ega ya yi ke ko nenye naira 300,000 ya akɔkɔ eda ɖe edzi wɔnu naira 500,000 hã. Nenye be ewɔ nenem ƒe wɔna ya hã mete ŋu gbɔna ɖe yewo dzi de ge yi ke yewoaƒle mɔlu yi ke ko ƒe kpekpeme nenye kpekpeme 50 yi ke ko nenye 50 kg ƒe mɔlu ma, yewomete ŋu gbɔna ɖe eƒle ge le Nigeria dukɔ me o. Ede dzesie be. Le Nigeria dukɔ me fia hafi nàƒle mɔlu yi ke ko nenye 50 kg ega yi ke èna agblea ye nye naira 75,000 ye nye ega yi ke nàyi ɖe gbegblẽ ge le nenem ƒe mɔlu ƒeƒlea ƒe akpa dzi. Nenye be míe egba ga ya ɖe gbetaga yi ke nenye dɔla ma enye dɔla 56 ke le euro ƒe akpa dzi anye euro 44 ye nye ega yi ke nàyi ɖe gbegblẽ ge. Ta nenye be dziɖuɖua alo Nigeria dziɖuɖua edo fia be yeava da ga ɖe ga dzi na yewo hã, negada ɖe edzi hã yewomete ŋu gbɔna ɖe mɔlu 50 kg yi ke eyi abe ame ɖeka ye ƒlena da ɖe yeƒe ƒomeawo gbɔ le dzinu ɖeka me. Hafi egazazã bubu ƒe wɔnawo hã woga enɔna etomea, nenem ƒe wɔna ya mete ŋu gbɔna ɖe ye dzi ede ge o ta ehiã be dziɖuɖua na alé ŋku ɖe eƒe wɔna ɖeka eve aɖewo ŋu le nenem ƒe wɔna yawo me ko. Emae nye Nigeria dumevi ɖeka eve aɖewo hã ƒe konyifafa ku ɖe ale yi ke ko enuwo ƒe asiwo gakpɔtɔ le dzi yim le Nigeria dukɔ me ta. Akpe míaƒe nukpɔlawo nenye be mí eɖe zɔa míage ɖe míaƒe abodada ƒe wɔna ewo me. Ɖo ŋku edzi be xexea godo ƒe ekplu yi ke eko ne egbɔna ɖe edzi eva ge yi ke dukɔ yi ke ko nenye USA, Canada kple Mexico wonye dukɔ etɔ̃ ɖe yiwo ke ko ne eƒo ƒu yi ke wo ahe nenem ƒe xexea godo ƒe ekplu yi ke nenye ƒe akpe eve kple bla eve vɔ ade tɔ akɔkɔ eva edzia. Wɔnawo le etome gidigidi yi ke ko nenye qualifiers wo ƒe eƒoƒo le dukɔ vovovowo me yi ke awɔe be woawo hã woate ŋu akpɔ ezɔɖeɖe ŋgɔ yi ke age ɖe xexea egodo ƒe ekplu ya ƒe ewɔna ewo me. Ke ne míeɖiɖi ve Ghana dukɔ ma, Ghana Blaster wonye ame aɖe yiwo ke ne ete nu le hatsotso yi ke ko nenye Group I ye nye hatsotso aɖe tɔxɛ aɖe me yi ke wo le yi ke le egbe ƒe nukekea me eme kɔ be Ghana Blaster wo le emɔ zɔ ge tso Ghana dukɔ me age ɖe Mali yi ke woava xɔ nyi nɔ ɖe Mali ƒe toxɔdu yi ke ko nenye Bamako. Akpa ma dzi egodzi woyina nɔnɔ ge yi ke hoʋiʋli tɔxɛ ɖe le edzi va ge le Mali dukɔ kple Ghana dukɔ dome le Yaoda yi ke ne gbɔna yi ke ko nenye etsɔ manɔmee yi ke nenye dzinua ƒe nukeke adea gbea ye nenem ƒe hoʋiʋlia gbɔna ɖe eme eva ge le Mali dukɔ me. Ɖo ŋku edzi be hoʋiʋlia nye hoʋiʋli etɔ̃lia yi ke Ghana Blaster wo egbɔna ɖe eƒoƒo ge le woƒe ewɔnawo me. Ɖo ŋku edzi be le woƒe hoʋiʋli gbãtɔ yi ke woƒo le woƒe hatsotso mea, wodo go kple Madagascar yi ke wo eɖu edzi kple agetsi ɖeka. Ke le go bubu mea, woƒe hoʋiʋli evelia, Comoros ye nye ame aɖe yi ke ko neva lé Ghana yi ke wodo agetsi ɖeka pi ye ko ne wodo ne Ghana yi ke woɖu edzi le akpa ma ko. Le nenye be míelé ŋku ɖe hatsotsoa me fia, Ghana Blaster nye ame aɖe yiwo ke ko ne le nɔƒe enelia kple dzesi etɔ̃. Ke nenye be wote ŋu edo ŋusẽ nu yi ke wote ŋu ɖu Mali dzi le Bamako edukɔ me le Yaoundé yi ke ne egbɔna egbea, woate ŋu alo mɔnukpɔkpɔ ate ŋu asu wo si yi ke woazɔ ɖe ŋgɔ yi ke woage ɖe xexea godo ƒe ekplu yi ke ne egbɔna ɖe edzi eva ge. Ke ɖo ŋku edzi be Yaoundé gbe ƒe abodada yi ke ne egbɔna ɖe edzi eva ge le Mali dukɔ mea, Egbɔna ɖe eme eva ge le Mali ƒe abodaƒe yi ke wo eɖe ŋkɔ na be Stade 26 Mars alo Stade of 26 March ye nye teƒe aɖe yi ke wode dzesi be nenem ƒe abodada gbɔna ɖe edzi va ge le Bamako nutoa me yi ke ɣeyiɣi yi ke nenem ƒe abodada adze egɔme ye nye fiẽ ga adre tututu ye nye game yi ke nenem ƒe abo dada ya gbɔna ɖe edzi va ge. Ɖo ŋku edzi be nenye be Yaoɖagbe ƒe abodada va yi edzi vɔa, Dzoɖa yi ke ne egbɔna gbea ye nye abodada mamlɛa yi ke Ghana Blaster kple Central Republic eh, Central African Republic wogbɔna ɖe egodogo le Baba Yara Stadium yi nye abodada mamlɛ yi ke ano Ghana Blaster si ko míanɔ mɔ kpɔm yi ke mía ado gbe ɖa be Ghana Blaster le yi me ke wole emɔ zɔ ge gbe age ɖe Mali dukɔ mea dziɖuɖu ava nye nane yi ke asu wo si le Yaoda yi ke ne egbɔna gbe kple susu be Woawo hã woakpɔ gome le ƒe akpe eve kple bla eve vɔ adea ƒe xexea egodo ƒe ekplu yi ke ne egbɔna ɖe edzi eva ge le Mexico, USA kple dukɔ etɔ̃ bubu yiwo ke ko wodzi be yewoahe nenem ƒe wɔna yewo kɔkɔ vɛ eme. Akpe míaƒe nukpɔlawo hafi míadzoa míalé nuku ɖe míaƒe modzakaɖeɖe ƒe nyadzɔdzɔ ɖeka yi ke ne ele mía sia míalé nuku ɖe nenem ƒe nyadzɔdzɔ eya nu. Nukpɔla ne miaƒe ŋku anɔ edzia, Ghana fefewɔla xoŋkɔwo dometɔ ɖeka, ame yi ke wo eɖe ŋkɔ na kpuie ko be Lil Win, nye ame aɖe yi ke le eƒe mɔzɔzɔ tɔxɛ aɖe me yina ɖe Kumasi nutoame le eme ke ko wòva ɖe eƒe nɔnɔmetata tɔxɛ aɖe yi ke ko wowɔ kple Nigeria fefewɔla aɖewo wohe ɖe ego le dukɔa me yi ke wova he eƒe akpa ɖe ɖe go le Kumasi enutoa le eƒe mɔzɔzɔea mea, eva kpɔ afɔku aɖe yi ke eƒe eʋu ba edo go kple aƒetɔ ɖe ƒe eʋu yi ke woɖe ŋkɔ na be Aƒetɔ Jacob. Ke le gododo yɔ mea, ewɔe be Aƒetɔ Jacob evia yi ke nexo eƒe tɔa ƒe agbe edɔ tsi nenem ƒe afɔku ya me. Ke ame geɖewo nya ame aɖe yiwo ke de dzesi be ao, ale yi ke ko aƒetɔ vi yi ke ko nenye Lil Win nɔ eƒe eʋu ya kum hafi va ekpɔ afɔkua nye nane yi ke me edze atsyɔ̃ ta ehiã be woaɖe se fɔ kple Lil Win le eƒe wɔnawo katã me. Ke aƒetɔ vi yi ke ko nenye Jacob ƒe ƒometɔwo, ame yi ke ko nene ye hã ekpɔ nenem ƒe afɔku ya, wonye ame aɖe yiwo ke ebia tso dziɖuɖua si be ao, ale yi ke ko Lil Win nɔ eƒe eŋu ya kum hafi yewova ete ŋu ekpɔ nenem ƒe afɔku ya, ehiã be dziɖuɖua ahe eto tɔxɛ aɖe ne Lil Win. Ke le tsɔƒunukeke yi ke ene va eyia, Le eme ke ko Lil Win nɔ eƒe lãmesẽ xɔm le edɔƒe wo dometɔ ɖekea. Le tsɔƒe nukekea mea, wo kpovitɔwo nye ame aɖe yiwo ke wo dze agbagba yi ke wova ku asi ekpem ne Lil Win yi ke wo kplɔe yi ɖe ʋɔnu. Ke le ʋɔnu ƒe akpa dzi fia wo eva de dzesi be wo eda megbe ne aƒetɔvi yi ke ko wo ɖe ŋkɔ na be. Lil Wayne wo eda megbe nɛ le tsɔƒe enukeke me kple ege ke ƒe ehome ene nye 50,000 Ghana cedis ye nye ega ɖe yi ke wo ekɔkɔ eda megbe na Lil Wayne ke wo eɖe asi le nu be wòanye ame aɖe yi ke akpɔtɔ atrɔ gbɔ yi ke ava akpɔ eƒe lãmesẽ nyawo dzi. Ke ame yi ke nenye eƒe esenyala aƒenɔ Margaret Adjei Tum ye nye ame aɖe yi ke ne de dzesi be le eme ke yewo ge ɖe ʋɔnua ye de dzesi ne ʋɔnudrɔ̃lawo be Lewina enye ame aɖe yi ke ko ne exɔ abi vevie ɖe eƒe nugonu yi ke yewo kpe de dzesi hã be eƒe eta alo ne woƒe ne wolé ŋku ɖe agbalẽ yi ke ko woxɔ le kɔdzi nua efia be ekpɔ eŋu edo le etame nɛ ta ehiã be wòatrɔ anɔ kɔdzi yi ke ava alé ŋku ɖe eƒe lãmesẽ nyawo nu. Ke ame yi ke tututu Lil Win nye yi ke dukɔ me godo ame sia ame edze si ye me ewɔ ge be mete ŋu gbɔgblɔ ge be yeasi le Ghana dukɔ me ayi ɖe dukɔ bubu aɖeke me o yi ke wɔe be le tsɔ ƒe enukeke ma wo ete nu eda megbe ne Lil Win yi ke wòtrɔ gbɔ ve aƒe me. Yo akpe míaƒe nukpɔlawo yawoe nye nye nyatakaka ɖeka va ɖe yo ke ne ke asi le míaƒe agbe ŋdi nye nyatakakawo me ke mehe ekɔ eve na mi. Ke nya me ke nɔƒe mehe wo ve na mi ŋkɔe nye Emmanuel. Ku ɖeka mino míagbɔ míaxo do ŋutsu tsi ve nenye be míetrɔ gbɔa míaƒe agbe ŋdi wɔna mamlɛwoa woaɖo mia gbɔ.